दिनों से मांदाई आरडी ब्लॉक के अंतर्गत किशोंग से लेकर जयराम कुपरा गांव में रास्ता बेहद खराब होने के कारण इलाके के लोगों को भारी कठिनाइयों में आना जाना करना पड़ रहा है। लोगों की इस दुर्दशा की खबर को सुनकर उनके पास खड़े हुए क्षेत्र के एमडीसी रुनियल देबबर्मा। गांव से जाने के रास्ते में कोई ब्रिज नहीं है, जिसके कारण लोगों को मुश्किलें हो रही थी। इसीलिए एमडीसी रुनियल देबबर्मा की पहल से वाईटीएफ और तिपरा मोथा के कार्यकर्ताओं ने जाकर चलने लायक एक ब्रिज बनाकर उनकी मदद की। एमडीसी रुनियल देबबर्मा ने आश्वासन दिया कि एडीसी सरकार की ओर से कुछ दिनों के भीतर ब्रिज समेत क्षेत्र के रास्ते की मरम्मत शुरू की जाएगी। Ei Joyram Kupra bo hwnmano obono o lama o kheto kwcharni je himboto khaijakma lama kwbangma sal dwgwi hamya tongmani o kheto kwcharo hwnkhe kamini lukurok himboto khainani osubida wng tongmani hwnkhe tini chini kamini siklarok tei okrarok miliwi chini Tipra Motha YTF ni je warriors rok borok temporary kaisa bridge phano hwnmano o lama phano hwnmano himboto khaijaknai kahai pul kahai swlamwi rwkha chikon sakai temporary omo 2-3 mas ni bisingo jehetu oro kaisa culvert wngnai tei itsoling lama wngnai o lama itsoling yani swkang borok tini milwi jotono yak bai yak khe phan rwlaiwi tini o kamini lukurokni hamkraini bagwi kamini lukurok himboto khai manani bagwi tini o pul eba lama swlamwi rwlaikha wa bai. Bwswk balokjak tongmani omo lama hamya? Omo bisile balokya, karon khe omo 2-3 mas romwi oro kaisa temporary lama tongmani hamya, karon ki omo Mandai block ni under kwlaio. Kwbangma sal dwgwi chwng onek bar video no bo sakha, borok kunu kam khaipiya. Borok se o lama no, o culvert no khaiya kari borok ayang se itsoling lama boi rwphai chikonsa. Ombo thupasa thupasa khai. Omono chwng tabuk ADC prosason omono yago nanai. TTADC ni hoite thaisingo EM PWD tei chini CM bai kok salaikha. 2-3 mas ni bisingo jeske phano omono kaisa culvert tei itsoling complete khai rwnai oro kok ri kwlangkha. Tei o tabuk o lama eba culvert hayani swkang borok tini temporary kaisa pul wa bai swlamwi laga.